Hello, kids. Today we are going to learn basic phrases, English and Spanish. Are you ready? Let's begin. What's your favorite color? ¿Cuál es tu color favorito? My favorite color is blue. Mi color favorito es el azul. My favorite color is green. Mi color favorito es el verde. My favorite color is white. Mi color favorito es el blanco. My favorite color is pink. Mi color favorito es el rosa. My favorite color is black. Mi color favorito es el negro. Do you speak English? ¿Hablas inglés? I don't speak English. No hablo inglés. I can speak English. Puedo hablar inglés. I'm learning English. Estoy aprendiendo inglés. What's the weather like? ¿Cómo está el clima? It's raining. Está lloviendo. It's sunny. Está soleado. It's cloudy. Está nublado. Can I have some water? ¿Me das un poco de agua? What are you doing? ¿Qué estás haciendo? I'm watching TV. Estoy viendo la televisión. I'm reading a book. Estoy leyendo un libro. Where are you going? ¿A dónde vas? I'm going to the park. Voy al parque. Let's guess these words in English. ¿Cuál es tu color favorito? What's your favorite color? Mi color favorito es el azul. My favorite color is blue. Mi color favorito es el verde. My favorite color is green.
Mi color favorito es el blanco. My favorite color is white. Mi color favorito es el rosa. My favorite color is pink. Mi color favorito es el negro. My favorite color is black. ¿Hablas inglés? Do you speak English? No hablo inglés. I don't speak English. Puedo hablar inglés. I can speak English. Estoy aprendiendo inglés. I'm learning English. ¿Cómo está el clima? What's the weather like? Está lloviendo. It's raining. Está soleado. It's sunny. Está nublado. It's cloudy. ¿Me das un poco de agua? Can I have some water? ¿Qué estás haciendo? What are you doing? Estoy viendo la televisión. I'm watching TV. Estoy leyendo un libro. I'm reading a book. ¿A dónde vas? Where are you going? Voy al parque. I'm going to the park. Thanks for watching.